Қазақстан президентінің ұлықтау рәсімінде жастарға барынша көңіл бөлінетіндігі айтылды. Қасым Жомарт Тоқаев еліміздің дамуы жастардың қолында, сондықтан олармен диалог жүргізуге дайынмын деп атап өтті. Лев Гумилев, орталығы порталының директоры Павел Зарифуллин, Қазақстан президентінің бастамалары өте орынды деп санайды. Касым Жомарт Кемелевич Токаев. Касым Жомарт Токаев білікті маман, кәсіби дипломат. Қазіргі президенттерінің елбасы белгілеген бағытты ұстанатын мәлімдегені өте маңызды. Бұл Гумилев шәкірттер үшін және еуразиялықтар ретінде біз үшін де өте өзекті. Токаев өз ұстанымын тағы да паш етіп, еуразиялық интеграция жалғасын табатын мәлімдеді.